Amuzho keoniorübo nüsa alala kilim yapsu atsü salüm tha mükheahshihchoh. Tüsho khihni yapsu she mutuklode kheakü ha kimnü rümbah le lomisheak akhi nüshu thsüde thsüa lubah thsanü. Khihni yapsu lomisheak akhuhbe ching PM Care Fund chingnü isa Nagaland ching püpürü 11 PSA oxygen plant ju arükhungdo de thado. Tüsho ju müngüh PM Fund chingnü lang oxygen plant phüyi ju müngühlimnü receive thsübah lakheah de thiyusheak ching thado. Tüsho Health and Family Welfare Department sourcesbonü Nagaland Post yusheak ching thakhi ju isa Naga lomi ching PSA oxygen plant ato küdükhüh lanü hoju alala ju district hospital ching installation asühbah. Tüsho PSA oxygen plant anunu küdükhüh lachonü hoju ju population ayin junü CHCs ching shuakhinbah de thiyusheak ching thado. Tüsho arübonü thakhi ju PSA oxygen plant ju küyimki installation thsübanü ju ching electricity supply ju khide ato yihnüpü labah de thado. Ju thsungkheaknü Health Departmentbonü athakhi ju Power Departmentbonü harü alala yihnü kukpü thsüde transformer ju installation thsüpü thsungkheaknü survey luang de thiyusheak ching thado. Tüsho thiyusheak jihkhi nangde Power Departmentbonü survey lubah le athakhi ju harü alala project banpü thsungkheaknü sho rupees 4 crore ju yihnüpü thsungkheaknü sanction thsüchoh de thado. Tüsho Health and Family Welfare Departmentbonü athakhi ju harü project alala ju tüshihde tsanglungbah lang arünü sho yihnüpü thsüde sanction thsüde lakhi ju state sorkarbonü ajihshihpü thsungkheaknü thiyusheak ajihbah de tha mükheahshihdo. Tüsho official sources Power Departmentbonü Nagaland Post yusheak ching thakhi ju arünü küju sanction thsüde lachonü hoju sho ju arü khah ching arükhungcho project rhimopü lakhi ju nanade lang abanbah 13 seats ayokpü lakhi ju khinu khülang chingnü alala complete thsüde yokabahbah de thiyusheak ching thado. Tüsho isa Naga lomi ching PM Care Fund chingnü PSA oxygen plant 15 ju arükhungdo. Tüsho püpürü 12 PSA plant ju püpürü agency chingnü arükhungdo, including foreign agency chingnü ha 12 oxygen plant ju arükhungdo de thado. Tüsho Electric Departmentbonü 13 seats transfer thsübah install thsübah lakhi ju harübo labah NHAK Kohima 250 kV, DH Mokokchung 200 kVA, DH Phek kVA, Yachim CHC Longleng 100 kVA, DH Peren 100 kVA, CHC Jalukie Peren 100 kVA, CHC Noklak 100 kVA, CHC Pungro Kiphire 63 kVA, CHC Meluri Phek 63 kVA, CHC Bhandari Wokha 63 kVA, CHC Aghunato Zunheboto 63 kVA, tüsho CHC Pfutsero Phek 63 kVA harübo ju transfer thsübah le installation asühbah de thado. The Nagaland State Unit of Bharatiya Janata Partybonü September date 23 nimung küdang lubah lenü Nagarü mungtsü thsungkheak rhimo ching arünü support thsüde alabah thsungkheaknü yakzan mahsam ju thsakha müludo de thado. Tüsho arünü ju nimung ching United Democratic Alliance tüshe formation thsüdo de thiyusheak ching thado. Tüsho harü alala thsakham ki ju a state yo office bearers küdang ching Morcha President tüsho General Secretary anishe bede state BJP head office Kohima ching thsakha müludo de thado. Tüsho julangde arünü küdang ching asokwa chiki ju alungki limro tüsho Nagarü mungtsü thsungkheak küju Prime Minister Narendra Modi tüsho Home Minister Amit Shah ani limbekhi pokop isa Nagarü mungtsü thsüpü thsungkheaknü asokwa chide lachonü hoju ching arünü rungachide rhimode alabah thsungkheaknü yakzan ju thsakha müludo de thado. Darrang District Assam ching Thursday nimung alo nyamnyam rurude lakhi thsungkheaknü public mihtsürübonü protesting thsüde lachoki policebo arübah le anidükheak mari akukhi nyamnyam rurukhi khürü akhiukbah le public mihtsürü mahne kipsahdo tüsho mihtsürü muku amilim ju public tüsho policebo ju yurido de thiyusheak ching tha mükheahshihdo. Tüsho harü dünjibah dunglim Assam sorkarbonü kiohi kiurabah thsungkheaknü thiyukhüm jihdo. Hoju ayannü Chairmanship of Retired Judgment of Guwahati High Court api bebah le kiohi kiurade lachoki publicbonü protest thsükhi ju a yambok chidia bande alo nyamnyam rurukhi mümülüde kamthür bande ladarücho. Jumonü hoju mülüjihshihpü thsungkheaknü arünü protest thsüde lakheah de thado. Tüsho Darrang District yo Superintendent of Police Sushanta Biswa Sharma Assam yo Chief Minister Himanta Biswa Sarma aniurünü protest thsüde larübo kilim claim thsüde athakhi ju arü alalanü thsünokbo ju khide sharp lang shuhlah. Tüsho khürü thsünok müshuhde larübonü longnü policebo kheak kingde müshamde alakheah de thado. Jumonü policebonü ha mungtsü thsüpü thsungkheaknü lüju thüning lim kipde müshamde lakheah. Thalashe protest thsürübonü police kheak khah khiude arükhi hodenü public mihtsürübo kheak lükipbah tankihdo. Hoju ayin junü public mihtsürü mahne kipsahdo. Tüsho police public thsürübah le mihtsürü müküju ha nyamnyam rukhi akhiukkhi hode yurido de thiyusheak ching tha mükheahshihdo. The State Level Sanctioning Committee, Agri and Allied Department, 2021 to 2022 kam thsungkheaknü September date 23 nimung ching Nagaland yo Chief Secretary J Alam apinü binkhu thsüde Secretariat Conference Hall ching küdang lude bindo de thado. Tüsho ha küdang ching Administration Head of Department, Head of Department tüsho Mission of Agri and Allied Department harübo she küdang ching berungde bindo de thiyusheak ching tha mükheahshihdo. Indian Army bo thsungkheaknü Defence Minister nü Thursday nimung athakhi ju küju Chennai ching lolongbe ato thsükibong factory chingnü Main Battle Tank MBTS Arjun MK-1A küju lomi kiochi ching yihnübe tank lanü hoju ju 118 thsükhi thsungkheaknü thado de ki thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho ha lomi kiochikhi tank thrünkhipü thsungkheaknü amo ju rupees 7,523 crore ju jihbah le rhimoshihchoh de thado. Tüsho ha ju atungto thsüde India defence sector ching müngühlim rhimode akuk ngüde pü thsungkheaknü Atmanirbhar Bharat Self-Reliance India bo mükheahkhi ato ngüpü thsungkheaknü thrünkhishihchoh de thiyusheak ching tha mükheahshihdo. Tüsho thiyusheak ching Defence Ministry bonü athakhi ju Prime Minister Narendra Modi nü khikam February khinu date 14 nimung ching Army Chief General MM Naravane api khah ching shoju Chennai chingnü ha thrünkhishihpü thsungkheaknü handover thsüdo de thiyusheak ching thado. Kheakü lomi sheak akheam thsüde isa Naga lomi ching lakhi COVID-19 sheak inü nüsa kilim haruk kheam kheahshihchoh. Isa Naga lomi ching COVID-19 toksü akhiukkhi kheki darkhi ju 31,027, harübo lungnü atsü ngukhi kheki darkhi ju 28,935. Tüsho ashe kui dünjabahkhi kheki darkhi ju 645, kheakü khiungde isa Naga lomi ching COVID-19 toksü kibah lakhi ju 467 lah de ki nüsa kilim kheam kheahshihchoh. Tüsho mutuklode isa India lomi ching lakhi COVID-19 sheak she isanü haruk mükheah lupü thsanü, isa India lomi ching COVID-19 toksü akhiukkhi kheki darkhi ju 3,35,94,803. Tüsho atsü ngukhi kheki darkhi ju 3,28,48,273. Tüsho ashe kui dünjabahkhi kheki darkhi ju 4,46,368. Tüsho kheakü khiungde COVID-19 toksü kibah lakhi ju 3,00,162 lah de ki nüsa kilim hashe mükheahshihchoh. Tüsho COVID-19 vaccination lukhi yusheak she inü haruk nüsa kilim kheam kheahshihchoh. 84,15,18,026 kilim vaccine ju she jihkukdo de ki nüsa kilim kheam kheahshihchoh. Khide yapsu thsungkheaknü lomi sheak halang labah. Mutuklode lomi sheak anidalarübo nüsa alala müngühmühi thsüshang, makshe nimung atsü.